ce qui est intéressant dans la musique baroque, c'est l'exacerbation des sentiments surtout. Donc ça donne une matière très importante pour la voix. Ce qui est intéressant, ce sont les contrastes. Un compositeur comme Händel, par exemple, va, dans un air comme Piangero, va traiter la douleur, le côté mélancolique de la femme, et tout d'un coup, on va avoir une partie de colère. Et c'est très intéressant parce que la musique est là pour retranscrire vraiment des sentiments extrêmement contrasté. Et pour la voix, c'est quelque chose de fascinant parce que la voix s'utilise comme un matériel finalement. Thank you.
C'est la question que je me pose toujours. Qu'est-ce que la voix ? C'est une exploration. Une exploration qui dure depuis très très longtemps, depuis que je suis enfant. C'est l'exploration du monde, quelque part. Du monde intérieur et du monde extérieur, de l'infiniment grand, de l'infiniment petit, de ce que nous sommes. Il faut vraiment travailler les limites de cette voie, c'est-à-dire essayer d'aller dans les précipices, dans les failles, dans ce qui nous fait peur, nous, êtres humains, d'aller très loin dans cette émotion, et pas seulement dans quelque chose d'esthétique et de beau, mais d'aller dans les recoins. Thank you.
Je pense en fait que les chanteurs actuellement ont un petit peu un côté d'acteur studio. On essaie de rechercher au moment où l'on chante une émotion pure, un réel sentiment que l'on a vécu. Ça ne veut pas dire qu'on les a tous vécus, mais pour être au plus près de la vérité, par exemple d'une mélancolie ou d'une vraie souffrance, on va puiser en soi cette souffrance que l'on a effleurée dans sa vie. C'est ça le mystère de la voix, finalement. C'est de rechercher cette limite dans les profondeurs, je dirais, de l'âme. Il y a un côté mystérieux. Et c'est vrai, chercher la souffrance, chercher les pleurs, demande une concentration. Ça demande de ne pas imiter un sentiment, mais de le ressentir. Donc oui, il y a une partie de moi, parce que ma voix, c'est mon identité, c'est le miroir de mon être.
terre.